Aji Kiphire town laga Rest House ward te tinta ghor julishe. Tate room duita toh sob khotom hoishe aro duita chuka toh olop julishe. Etu laga incident te ghor laga malik bi jokhom paishe koi kena ward chairman pra janai dishe. Thik para kobo napare hoile bi 10 lakhs nishina property toh biya hoi kena ase koishe. Ete ghor tu tinta jolai kena ase, aro ghor malik tu jui para jolai kena eta hospital loi jaise. Etu karne public aro yate officers, staff kiman ase, sob logote ami request kura ase, ami Rest House ward chairman ase, ami ward chairman nam para koi ase, etu enika dukh hua time te, aro saman enika loss hua time te, public sob para choto dangor sob loi kena poisa hoile bi sob ki ki hoile bi modot kurile bhal hobo koi kena ward laga chairman nam para etu sob ke request kura ase. Thank you.